Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool, at was wiitz'in, ut nink'e ajwi' laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yooqo chi na'leb'ak b'ayaq chirix li xkomon li qatzolb'al, ab'anan yooqo ajwi' xjultikankil b'ayaq li k'aru xqatzol chiru li xamaan a'in. Ut a'an a'in li xkab' raqal li qatzolb'al eb' li tenamit. Li qaversículo xqataw sa' li hu Salmo 46:10 ut xye: Kanab'omaq yalok, chenawaq naq laa'in Dios li nim inwankil sa' xb'eeneb' li tenamit li nim inwankil jun sut jun rub'el choxa. Chiru li xamaan xnume' xoo'aatinak chirixeb' li xb'eenileb' awa'b'ejihom, xoo'aatinak ajwi' chirix li nawb'il ru sa' li Santil Hu jo' li nimla ochoch Babel, malaj sa' kaxlan aatin nawb'il ru Torre de Babel, jun li na'ajej li ke'ok chi xk'uub'ankil xb'aan naq ink'a' ke'xpaab' li Qaawa'. Jo' tana jun xyalb'al rib'eb' rik'in li Qaawa' malaj xjuntaq'eetankileb' rib' rik'in li Qaawa' Dios. Qajultikaaq laj Nimrod, naq a'an chaq li xb'een winq li ki'awab'ejink qayaq chi kama'in. Eb' li tenamit sa' xk'ab'a' naq ink'a' ke'xpaab' li xyeechi'om li Qaawa' Dios naq kixye naq maajun wa chik tixsach ru li ruchich'och' rik'in li b'ut'iha'. Ut ke'ok chi xyiib'ankil li kab'l a'in li najt tz'aqal xteram, toj reetal naq li Qaawa' kixsach ajwi' ru li k'a'uxl a'an, kixk'eheb' chi xkanab'ankil xkab'lankil li nimla ochoch a'an, xb'aan naq kixjal li raatinob'aaleb', ke'ok chi aatinak sa' jalan jalanq chik chi aatinob'aal. Chirix a'an ke'xk'e reetal naq chi kama'an moko te'ruuq ta chi k'anjelak. Ke'xjek' rib'eb' ut chi kok' ch'uut ke'watje'q sa' jalan jalanq chi tenamit jo' chanru li raatinob'aaleb', chan li Santil Hu. Li naxjalam-uuchi li nimla na'ajej a'in, jo' ajwi' li Babilonia, a'an jun li na'ajej b'arwi' wan li poqoqij ib' b'arwi' maak'a' li awab'ejink rub'el xwankilal li Qaawa' Dios. Ab'anan laa'o naqak'ojob' li qach'ool rik'in li Qaawa' naq sa' jun kutan tix'ak'ob'resi ru chixjunil, jo' naxye qe li Apocalipsis 21:1. Kiwil jun li ak' choxa ut li jun li ak' ruuchich'och' chan, xb'aan naq li xb'eenil choxa ut li xb'een ruuchich'och' ak xe'nume'k chi kanan. K'ajo' xchaq'al ru a'in! Li xam tixk'at chixjunileb' li ink'a' xe'paab'ank ut maak'a'aq chik junaq ta reetalil li maa'usilal li taakanaaq. Ab'an wank jun li eetalil li maajun wa taa'isiiq, a' li reetalil li xrahilal li Qaawa' Jesus li kixk'ul sa' xk'ab'a' li qakolb'al, jo' naq kitiq'e'k li ruq', eb' li roq ut li xk'atq xsa', b'arwi' ki'elk li kik' ut ha' chan li Santil Hu, jo' jun eetalil li taa'aatinaq chirix li xnimal xrahom li Qaawa' Dios chirix li ruuchich'och', reetalil li maak, li maa'usilal li kixk'am chaq li xq'etb'al li raatin li Qaawa' Dios. Ab'an at was wiitz'in, eb' li xrahilal li Qaawa' Jesus a'aneb' ajwi' li te'aatinaq sa' li raqb'a aatin sa' xb'eeneb' li jo'k'ihal li ink'a' xe'paab'ank ut li ink'a' xe'taaqenk re. Ut a' yaal chanru xninqaleb' ru ochoch xk'uub'ahom li winq sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, taajuk'e'q chixjunil ut maak'a'aq chik li reetalil taakanaaq, ut maajun wa chik te'jultikamanq, xb'aan naq te'kanaaq jo' li poqs, chan li Santil Hu. K'aru li kaw wi' li qach'ool, k'aru li naqaq'axtesi wi' li qametz'ew, li qahoonal rajlal kutan? Ma chi xsik'b'al li qapaab'aal? Ma xsik'b'al xchaab'ilob'resinkil li reetalil li qach'ool? Ma naq yooko xkab'lankil b'ihomal ut k'a' chik re ru li yal re ruuchich'och' a'in? Qajultikaq ajwi' li xqatzol sa' li hu Apocalipsis 13, 1 toj sa' li versículo 10, li na'aatinak chirix jun li josq' aj xul, a' ajwi' li naqataw reetalil sa' li hu Daniel. Qak'ehaq reetal naq chixjunil a'an na'aatinak chirix jun chi wankilal, li xwankilal li maa'us aj winq, li ka'ajwi' naxsik' xjuntaq'eetankil rib' rik'in wankilal rochb'een li Qaawa' Dios ut xmajewankil li xk'ab'a'. Li nimla xul li na'aatinak wi' li, li capítulo 13 re li hu Apocalipsis na'aatinak chirix chixjunileb' li wankilal. jo' li xjolom li jalam-uuch li kixmatk'e li qawa' Nabucodonosor, li naxjalam-uuchi a'an chaq li xteepal Babilonia ut li xwankilal li awab'ej a'an. Toj chalen sa' li roq, qajultikaaq naq li roq yuub'il rik'in ch'iich' ut seb' chan li Santil Hu. Ab'anan naq kikute'k xb'aan li ch'ina pek li maa'ani junaq li uq'ej kitoch'ok re, li naxjalam-uuchi ajwi' li xwankilal ut li x'awab'ejihom li Qaawa' Dios, k'aru ke'xk'ul eb' li ch'iich'? Eb' li ch'iich' a'an jalam-uuchinb'ileb' rik'in wankilal awa'b'ejihom. Ke'putz'iik ut poqs ke'kanaak. Chan raj ru naq laa'o anaqwan jo' aj paab'anel tooruuq chi wank? Ink'a' taaqaq'et li xchaq'rab'eb' li awa'b'ejihom li wankeb' anaqwan, chi moko taaqaq'et li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Taawulaq jun li hoonal jwal ch'a'aj cho'q qe, b'arwi' toometz'ewaaq, b'arwi' taamine'q qu chi xxokb'al ut chi xpaab'ankil li xchaq'rab' li yal winq, li yal re ruuchich'och', ut xyeq'inkileb' li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Wulak re li hoonal, wulak re xq'ehil, naq eb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Yos, naab'aleb' li neke'k'oxlank anaqwan naq ink'a' chik aajeleb' ru li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Ut taamine'q qu chi xq'etb'al ut chi xtz'eqtaanankil. Li Qaawa' taxaq chi tenq'anq qe, a'an taxaq chik'ehoq li qakawilal re naq ink'a' taxaq taach'inanq li qach'ool sa' li qapaab'aal ut chi xtaaqenkil li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, jo' ajwi' chiru li xamaan a'in, wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.